Hola, gracias por ser tan buena persona conmigo. Imagino que ya sabes que estás muerta. Yo te ayudaré a cruzar el río. Aquí nos tenemos que despedir. Pasarás por 7 caminos más, donde morirás una y otra vez hasta que renuncies a tu cuerpo. ¿Por qué muero aplastada por los montes una y otra vez? Una y otra vez. El hielo me hiere como puntas de pedernal. Soy Circe, el dios del hielo. Esta es mi tierra, en el reino de los muertos. No puedo más el calor del mar. Muero, el frío me carcome. El viento me lleva como si fuera una bandera. No puedo más, estoy agotada. Un tecuani. Ahora qué bestia devorará mi corazón. No paro de nadar, ya pasé 8 ríos.
Soy el lagarto Shuritonan. Si estás aquí, es porque ya aceptaste morir. Bienvenida al Mictlán. Sí, ya acepto estar muerta. Ya soy etérea, no más dolor. Ya habito en el reino del Mictlán. Somos los antiguos dioses. Ahora, en Teocleco, vamos a visitar a los humanos para ver qué ofrendas nos han puesto. Yo soy Kamashli, el primer ancestro, dios de la casa, dios de la guerra. Yo tengo las flechas y el arco. Mi antifaz es de las cenizas de la diosa Pápano, a quien derroté en batalla. Después de renacer, soy el dios de la guerra. Les presento al dios del rayo, Yaukemi. Él es uno de los rostros de Tlaloc, el dios de la lluvia. Mi nombre es Meyagual. Soy la patrona de la octava trecena, la diosa del maguey, el cactus del cual se hace la bebida fermentada y poderosa. Soy sacrificio y abundancia. Por un momento, abre bien tus ojos y visualiza este paisaje. El pulque, la bebida ritual que era reservada para sacerdotes, guerreros victoriosos y ancianos llenos de sabiduría. Yo te permito conectar con lo divino. Yo soy Ixtlilton, quien inventó el juego y el teponaztli, los antiguos instrumentos de danza.
la flor preciosa, diosa de la belleza, el fuego, el intelecto y el deporte. Mi nombre vive en los cantos antiguos, en los colores que nacen al amanecer y en cada flor que abre sus pétalos al sol. Nací en Temuanchan, el paraíso sagrado, donde los dioses dieron origen a la humanidad. Desde entonces camino entre los jardines del cielo y los corazones humanos, recordándoles la fuerza de la pasión y la alegría de existir. Mi fuego no es el que destruye, sino el que transforma. Soy la chispa que enciende la creatividad del artista, la destreza del deportista y el deseo del amante. En mí habita el equilibrio entre la dulzura y la fuerza, entre la materia y el espíritu. Los antiguos me ofrecían flores, cantos y danzas, porque sabían que donde hay belleza, hay vida. También soy símbolo del fuego interior, ese que arde en el alma cuando uno lucha, crea o sueña. Mientras existan quienes amen la belleza, celebren la vida y crean en la creación, mi nombre seguirá floreciendo en sus corazones. Soy Tlaloc, señor del trueno y del agua, quien despierta la vida y también la tormenta. Desde los cielos observo los ríos, los lagos y las montañas que beben mi aliento. Mi poder fluye con cada gota, con cada trueno que sacude la tierra. Los hombres me ofrecen plegarias, esperando mi favor o temiendo mi furia. Porque donde hay sequía, llevo vida, pero donde hay exceso, traigo destrucción. Mi dominio no conoce fronteras, el agua responde solo a mi voz. Soy guardián de los campos, protector de los pueblos, pero también juez de su soberbia. Los relámpagos son mi advertencia, el trueno mi palabra divina. Recuerden mi nombre en la tormenta, cuando el cielo se parta en la luz y rugido, porque soy Tlaloc, dios del agua, del trueno y del renacer eterno. Mortales, escuchar, pues soy Tezcatlipoca, el espejo humeante, aquel que ve todo, que conoce los corazones y teje los hilos del destino. Soy el señor de la dualidad, la sombra que danza con la luz, el caos que da forma al orden. Soy el creador y el destructor, el que dio vida al primer sol y el que lo derribó cuando los hombres olvidaron su lugar. En mi espejo de obsidiana se revelan los secretos del cosmos, los deseos que esconden incluso de nosotros mismos. No soy bondad ni maldad, pues tales conceptos son pequeños ante mi esencia. Soy el cambio, la prueba, el desafío. A los valientes les otorgo poder, a los arrogantes les muestro su fragilidad. Mis nombres son muchos: Titlacahuan, el que engaña; Yaotu, el guerrero; Moyocoyani, el que se crea a sí mismo. Cada nombre es una faceta, cada faceta un universo. Porque estoy aquí para recordarles que el mundo no es nuestro, sino un lienzo donde pinto con nuestras vidas. Honrarme con valor, con astucia, con sacrificio, pero nunca con temor ciego. Fui jaguar, fui viento, fui la chispa de la guerra y la calma de la magia. Mi nombre mismo es una advertencia. Amo y señor de la morada de los muertos. Y este, amigos míos, es mi dominio. Este es el inframundo, el lugar del descanso final, el Mictlán, la tierra de la verdad, que está 9 niveles bajo la superficie. No es un paraíso ni un lugar de castigo divino. Es el destino inevitable de todos los que mueren de forma natural. Aquí no hay ricos, ni pobres, ni nobles, solo almas despojadas. No hay quien se escape. Mi perro es su única esperanza. Su viaje comienza y termina con el agua. El primer gran obstáculo es el río caudaloso de Apanohuayayan. Y es aquí donde entra su única esperanza, mi perro, el Xoloescuincle, la gran travesía y mi compañera, que para llegar hasta mi trono cada alma debe emprender una odisea de 4 años a través de los 9 niveles, enfrentando montañas que chocan, vientos cortantes de obsidiana y fieras que devoran corazones. Aquí es el Mictlán donde vas a encontrar el descanso eterno. Tú, que falleciste de manera natural, descansa en paz. Soy Mictecacihuatl, la señora de los muertos. Reino en el Mictlán, junto a mi esposo Mictlantecutli. Allí llegan las almas después de su último suspiro, no para sufrir, sino para descansar. No teman a la muerte, pues ella no destruye,
solo transforma. Guardo los huesos de los antiguos, porque de ellos nació de nuevo la vida. Con la ayuda de los colibríes que habitan en Mictlán mando mensajes y bendiciones al mundo de los vivos. Cada año regreso, cuando el perfume del cempasúchil guía a los espíritus. Camino entre velas, flores y recuerdos, y sonrío al ver que los vivos no olvidan a sus muertos. Soy la voz del más allá, la guardiana del descanso, y mientras haya amor y memoria, Mictecacihuatl siempre vivirá. Timota Inagat Chiwitl.